Vos analizás y mucho más analizás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos medís y mucho más medís el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos comparás y mucho más comparás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos calculás y mucho más calculás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos analizás y mucho más analizás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos medís y mucho más medís el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos comparás y mucho más comparás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos calculás y mucho más calculás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos analizás y mucho más analizás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos medís y mucho más medís el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos comparás y mucho más comparás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos calculás y mucho más calculás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos analizás y mucho más analizás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos medís y mucho más medís el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos comparás y mucho más comparás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos calculás y mucho más calculás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos analizás y mucho más analizás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos medís y mucho más medís el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos comparás y mucho más comparás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos calculás y mucho más calculás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos analizás y mucho más analizás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos medís y mucho más medís el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos comparás y mucho más comparás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos calculás y mucho más calculás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos analizás y mucho más analizás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos medís y mucho más medís el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos comparás y mucho más comparás el pasado para actuar mejor en el futuro. Vos calculás y mucho más calculás el pasado para actuar mejor en el futuro.